kunay ka malapit ka purpudan ng Eastern Visayas, Rio Nutso. Kunay ka malapit ka purpudan ng Pilipinas. Mukay nga punto hapon nga tanan. Diyan sa NCR area. Magandang tanghali sa inyong lahat at sa Kabisayaan naman, maayong punto sa atong tanan o maayong hapon sa atong tanan. At dyan naman sa Kabikulan area, marahin na punto sa Indogabus. Kabungto adita na bugtong Javier na or mas kilala na amon festival an Karayhakan Festival han Javier Leyte or bungto Javier Leyte. Mga kabugo, adikta yan na han proper han Javier Leyte kundiin yan ang adlaw pagsisirbrador karon han Javier bungto Javier Leyte an pag-abrihan amon makaruruyag ngan magkadrudilain nga pailaw han bungto di Javier Leyte. Kita luyong sobra kabisi yan na tuod kay yung pangandaman yan na para niya agapian amon opening ang amon lights din na Javier Leyte. Niyan mga kabugo, antabayan na akong mag-apprehend lights. Niya nga kita niyo luyong yan na busy ang pangandaman ang Javier Leyte. Ang bugos nga katauhan yan ang namunuhan ini nga events yan na at ading yan ang upliyo usad nga sound system kay niyan nga gabi may na magkatunilain nga pakontest din yan bungtong Javier Leyte din ha Javier Market Square kung makita ka mo ito sound system na mga kabugo. Niyan mapakita ko pa kung ano may na din yan Javier Market Square yan na adlaw yan ang adlaw wala ko magtitigang puro pala installation pala tungod kay nangandanggudan bugwaanon han mga events yan na gabi nga mahihimo yan irabot yan na salid baka di ka mo pagkita yan at amon makaruyag ngan magkadrulilain nga mga pailaw bugto Javier Leyte. Mga kabugo, busy na yan at Javier Leyte pangandaman ito among pag-abri yan ang adlaw, yan ang gabi hindi Javier Leyte mag-abri kami namon nagkadrulilain ngan maghusay nga mga suga nupdampay ni namon Municipal Mayor, Honorable Mayor Dragon Michael Javier Municipal Mayor Michael Dragon Javier and Governor ng 2nd District Honorable Governor Leonardo M. Jr. Javier Jr. and 2nd District Congresswoman Honorable Congresswoman Lolita Karen M. Javier. Tutukin niyo mga kabugo, busy na yan ang Javier Leyte han pangandaman han para niya gabi ang tirabot namon na lights and decoration nila bugton Javier Leyte. Boss siya tatarago kinikusgan niya sangkay Mr. Kukuro saan yan tuminom ng bugo Javier Leyte bugton Javier Leyte bayan yan ito dapat presyo pakanera nga talaga. Busy at Javier tungod ang pangandaman hanamon terabot niya pag-abre yan nga adlaw mga kabugo. Masyada ka mong ade bungton Javier Leyte kay makakita ka mong len-len nga magkaruyag nga mga pasuga ang bungton Javier Leyte kada sa may tent ay ita mo may tent gamit to niyan kutom nga to anamon suga magkadrudilain ini na umutang nga diha Javier Market Square bungton Javier Leyte. Ganyan nga auto binbisitan amon pinaurang nga mayor hambung sa Javier si Honorable Mayor Michael Dragon C. Javier. Andyan si Mayor amon mga hinigog mga mayor hambung tuan Javier Honorable Mayor Michael Dragon C. Javier. Damong salamat Mayor hani mo anaton pag-abriya na nga adlaw aton magkaruruyag ngan nagkadrudilain nga pasugan Javier Leyte.
Yan, maendam na nga mga tent niyan para tamon mga bisita di Javier Leyte sanglit ginawag ko kamo. Nga tanan ang mga giran nga bungto or barangay man Javier Leyte. Baka di kamo haamon bungto Javier Leyte kay adi yana pala nangangandam na kami. Para amon niyan ti arabot nga pag-opening han amon Christmas light and decoration ng Javier Leyte. Adi ra kuya mga bisira sir. Pangandaman ni anamon yan na pag-abre na amon Christmas light and decoration ng Bungton Javier mga kabugho. Damot amon mga tent para mga bisita niyan. Mga tent ito mga para bisita niya ang gabi. Salit pasyada kami niyo din Javier Leyte. Magkadro nila niyan nakiritaon. Bungton Javier Leyte, baka di kamo pasyada kami niyo. Damo nga kiritaon niya nat. Ipakita niyo di Bungton Javier Leyte. Nagkadrulain damo nga tent, pangandaman parahan mga bisita. Nga maabot yan na haamon Bungton Javier Leyte. Mga kabuglo, busy good busy. Yan ang Javier Leyte para ang pagsaurog han amon pag-abre han amon Christmas decoration and lights din ha Bungton Javier Leyte para niya nga gabi damo nga kirita nit makita niyo din Bungton Javier Leyte mga kabuglo. Damo nga mag-anyag miyan nga kirtaon na buko sa Javier Leyte. Pasyada ka mga di, hamon. Busy ang mga tao yan na, dide. Adi yan na nga kulop, adi yan na amon mahal nga Mayor, Honorable Mayor Michael Dragon T. Javier. Salamat Mayor nga bugosan imo konsiho din na Bungton Javier Leyte. Yan na pala nagpapasalamat na kayo madamo. Kung pwede adlaw-adlaw namon pagpasalamat para kami makabawi man na ha imo nganan iyo pamilya.